Carup, tiap kebina kelawan. Wih, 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 wih. Aduh, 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 aduh. Kok dibuka gor? Wih, wih, wih. Wih. Makasih tuh. Tan amat-amat liak, tan amat-amat. Asal bo penasaran model kan. Tan amat-amat liak, tan amat. Sing dadi lén kéto. Sing dia, padidi déwék bélbél ini adi ja laku. Tut. Tut, Tut, Kartala adin beli cai, Tut. Baju bawak ngutang titiang. Piring selepan tamas. Piring selepan tamas, aluh-aluh kéto gending cilik. Ngemasin sakit. Wéh. Majujuk nang igel ada nyongkok igel. Yén mirip nyongkok. Sing nyongkok to. Adén beliin, cang madrigi. Dong batis kira model kan. Né patawang beli artiné cang engkén nénénang. Engkén artiné. Cang nénénang semaluh. Semaluh, eh? Semeter 50. Diastun né cang cenik-cenik kéné cang pendekar. Pendekar itu, Tuan. Pendek tapi kekar. Pendek kekar gitu lah. Macam-macam beli. Cang cenik-cenik kéné cuma jabatan cang kelian. Kelian, eh? Nawang beli kelian. Apa kelian? Kelian cang kén adin cangé. Kelian cang kén adin. Kelian cang kén adin cangé. Adin cang kelian bayar ya. Limpang gitu. Angwan. Ampoh angin. Tumben cang ngaturang ayah ngujil mai. Oh, tumben ngaturang ayah ngujil gitu. Bo pang pat cang ngaturang ayah di. Bo pang pat tumben ngujil. Benar. Dugas ulang tahun di don. Wah, ulang tahun nih, don. Terus ini dekorasi megah. Ini dekorasi, Mbak Juari kemang sesari siu sing gitu. Setiap 6 bulan nyidang ngaturang ayah ke kene Calonarang. Tuh, tuh, bersama. Ini luung nih. Sakéwala yang cara jadi di masa pandemi raga ngaturang ayah merame-ramean, inget ané madan protokol kesehatan. Protokol kesehatan, prokes. Aja deh. Inget ané madan protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Apa protokol kesehatan? 3M. 3M, cang nawang 3M. Apa tuh? Mencuci tangan. Mencuci tangan. Memakai masker. Memakai masker. Menjaga jarak. Menjaga jarak, social distancing. 2 meter. Oh. Itu yang protokol kesehatan. Oh. 3M. Yang satu ci? Yén ngalih nak luh. Yén ngalih jodoh ci cukup kasih 3M. Maksud ci, eh? 3M memang ngalih cewek. M pertama. M pertama. Makejit. Makejit, kan? Oh. Suud makejit. Makenalan. Makenalan. Oh. Ben. Nomor telu, mayagan. Oh. Adi mayagan. Tunangan timpal bakat alih. Saja ada 3M, 3 miliar ngalih cewek gitu. 3 miliar ngalih cewek. Adén beli konyang san cewek tuh matre. Jangan pernah ya beli itu menghina seorang wanita. Sudah, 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 sudah. Tawang beli. Apa? Dalam ajaran Sara Samuscaya. Woi. Di Aswamedha Yadnya. Eh, artinya, artinya. Pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Adi ci wani ngorang gitu. Karena saktinya pria itu adalah seorang wanita, beli. Ada Dewa Brahma. Dewa Brahma. Saktinya Betari Saraswati. Saraswati. Oh. Dewa Siwa. Dewa Siwa. Oh. Betari Uma. Dewa, nyén sing masebut itu? Oh, Dewa Wisnu. Dewa Wisnu. Ini sakti nih. Iya, sakti sing nawang. Dewi Laksmi. Dewi Laksmi. Oh. Oh, nyang sakti ini Dewi. Tapi sakti nak wani itu ulian anak luh gitu. Apakane raga nak wani pang lebih sakti. Lebih sakti. Dua kali kurenan. Wah. Ini bedik-bedik siap gini ngomong kok makam. Itu kedap bahasa kan? Kedap bahasa. Opat kan, Mas? Opat sih, ya, bedik. Yuk. Oh. Apakah Ayu tidak tahu malu dengan pisaga? Gitu. Bungut kira. Bungut. Pisaga. Aduh, Bang. Nggak tahu malu Ayu dengan pisaga, weh. Tahu. Gitu ya. Artinya pangelah lo. Oh, gitu. Karena apa adane ibu iraga ibu ini sing gitu. Nggih, nggih. Oh, dugase puan. Orin jak jero bendesa ninggal tanggal 2. Jani bos tanggal 3 saget ini. Oh, oh, biasa tuh. Jani kengken. Ada di dini raga di jauh. Di Mengwi. Jagat Mengwi. Jagat. Jagat Mengwi. Kepimpin sira? Kepimpin antuk Ida Sugra. Ida Mapuspata, Cokorda Sakti Blambangan. Cokorda Sakti Blambangan. Kabeh antuk dane. Dane mekele. Mekele gede, dane maparab. Oh, Bendesa Gumyar. Bendesa Gumyar. Oh, ada belum jadi tampil. Tegak kan tuh? Tegak. Ada yang banci dong, Mas. Itu. Nah. Tegak agungnya. Tegak agung. Tegak agung, Mas. Nah. Tegak agung mamunyi. Sing misi gamelan? Misi. Ah. Lu paling ya. Ah. 2 bulan muluk sing inget ya. dané. Film. Ah, nah. Kan baju tu. Lus, Bli. Nawak, nawak titiang Ratu, Mengkal Gedé. Nawak, nawak titiang, Mengkal Gedé, durus, durus medal, Palungguh Cokor I Déwa. Nih. Nih. Dong misi biang tidak dua. Sing mada kan besar mudiang kan datang tadi di mana kan ya? Kemudian tuh sing ngeliting busan. Ada Paman makan. Paman makan, paman ajak dadua. Tuh. Dong dingeh kan jani raos titiangé. Kalau mati dulu, kita gini. Ini pedagang dua kan? Aku sumput lagi ke peken. Ada masih dagang. Ada dagang. Mau, aku putar lain. Ada masih dagang. Di pagi. Ada, ada mau belanja. Aja, Mak. Ada di tengah sana. Engkén, Mak. Ganteng saja, Mak. Dasar mau malu beli lo. Mirip, Mak. Ganteng tuh. Ternyata beli. Nak madagang bunga nih. Mau dagang bunga. Oh, madagang nasi, beli. Suwun bunga kadén. Artiné, nak dua madagang bunga ja masih, oh, madagang nasi ja tiang masih. Madagang korden masih. Heeh. Macem-macem gén korden orang rai, Mak. Deh, gat manyilih penangan dukun karang, lu nih, lu sih. Kadén tang korden, Li. Ternyata taplak méja, ngoné. Lu taplak méja itu orang lima atau tahun ya? Ayo, sing mari, mirip. Aja, Mak. Ya. Beli, beli ja nasi tiang, beli. Kecil-kecil, dagang nasi. Jegég, jegég. Nasiné rayunan, oh, dagangné rayu. Ayo. Nah, biasané lho, yén mundur ini. Ini lah tugas rayu. Ada yang rayu. Dagang. Saja. Dia bukan rayu. Dia dagang. Rayu. Nah, dikira itu nyak, dia nyak. Oke, tuh. Tadi kan bapak nih. Neng malu. Oke. Orang anu campur. Oh, oh, oh. Kan tadi. Halus semené. Apa? Mini. Saya jaga itu artinya nanang gitu. 100. Loh, yén mondok ya, ya diastun ya, ya diastun mau pilih mau kita masih. Eh, rayu nyak beli nyak. Hai cewek. Hai cowok. Tidak beli. Idam song gitu munyi. Oh, ini rayu dah lo. Jit neken idam. Hah? Depan. Oh, dua bisa. Cara kerja 10 loh. Aing song gitu di muka, ngedang di belakang. Hai cewek. Hai cowok. Kamu tahu nggak perbedaanmu dengan Beda. Eh, ulang. Hai cewek. Hai cowok. Kamu tahu nggak persamaanmu dengan makanan? Waduh, sing nawang, Bli. Sama-sama bikin kenyang. Waduh. Kan, wajar kan kenyang, Mas. Jani, Bli. Hai cowok. Hai cewek. Jangan disawat yang bunyi gitu. Bapakmu tukang bakso ya? Nggak tahu. Pas kita yang motongnya bulat ke cara batur bakso. Persis cara tingkah. Aja, Rai. Ya. Iya, awak patuh-patuh cang guli né bola. Aja nanya patuh. Oh, patuh. Heeh. Wow, wow. Oke, wow, oke. Aku mau anu. Anu ya kompet. Artinya dingin né bang ranang nasi conya nang kerjani ya, ya. Udah tuh. Oh, beli anu ah. Iya, anu. Tawang beli né minuman sehat né. Botol Pocari. Ini gedé, dua ini. Oh, terus, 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 terus. Nah, kang wang itu durhaka, rago. Weh, artinya, ya, tumben sudah ini ketemu ngajak panah, ya. Dong ada yang kedua magending, Dir. Magending. Iya, ada cewek cekek ini cocok né ngerayu nganggon gending bahasa Inggris. Wih. Bisa bahasa Inggris, Rai? Lawan tuh. Modern. Magending bahasa Inggris. Yang baik. Yuk. Ih, judulnya tawang beli. Apa judulnya? My Book. Woi, My Book. Tawang beli gending itu. Apa artinya itu? Apa artinya itu, Li? My Book judul gendingnya. My Book. My Book. My Book lagi. My Book lagi. Itu bahasa Inggris itu. Mas, My Book, bukuku adané tadi. Nah, yang penting kan misi book-book nih. Artinya, biarpun lu zaman jani nak biasa lo ngajakin alunan tadi lo. Heeh, jangan kalah di zaman sekarang. Anu ganteng nu di setengah nih ganteng, Rai. Ganteng. Rayunya, Rai. Tadi. Apa malu dagang nasi, Rai? Saya kawak gending kan pengen gending kan pakang doang. Pakai gending itu nya. Anu, Cen. Ah. Lawan, lalu dia tingkah lawan. Ah, eh, pakai gending beli. Mai dong bajekan penonton itu, mai. Lawan malu. Pedalam kamera. Ada penonton. Ya, aduh. Nah, lawan malu tingkah sing. Benjok marah dia bagus tuh lawan. Ah, mau gending. Ah, mau gending kena beli. Tadi mau keluar. Sap kan dia gending kan di belakang dah, ingat kan ke belakang lu. Dong, mesti ke belakang sih, ingat kan. Busan gending apa kalau dong kan? Aduh, beli. Oh, tuh. Ya, di balik kapal. Hati, sing lemahné matane masih ongkar. Yén mesapet, pesumbal malapet. Lalu, jajah. Apa mirip? Sik, sik, kemo. Aduh, sayang. Apa buin? Oh, apa buin? Apa buin laguné gala-gala? Ngacelana pungut sing ngidang nyuju. Iya, iya. Lano apa sing? Pecelana? Ah, di belakang aja, Bli. Iya, tiang dadi sunda setrongke apa doa? Bli, hidup, Bli. Beli kerja di tengah-tengah. Eh, jangan, jangan, jangan. Tadi kayak, eh, jangan, jangan, Bli. Gagal dagang tanggapan emang. Dagang tanggapan mah karbet. Iya, iya. dangap-dangap, Din. Dangap, dangap, dangap. Ci cocok dangap-dangap. Lah, apa tadi dulu, Dik? Dan beli alu, Rai. Tiang-tiang dadi bunga cempaka ané barak. Beli kal dadi dangap-dangap né. Apa dangap-dangap? Ini cara toké dangap-dangap. Makaper. Nyelekep. Adi sing nyelekep, nyelekep. Badah lah belum tak usah beli. Apa tuh? Ada dangap-dangap, beli kali makanan nih. Bisa kan, kéné anuné, formalin makan dangap-dangap. Pingsan malu dangap-dangap, oléh man muda nih. Tapi ada di tengah. Lagi tengah. Gagal yang ini. Ngerayu, banten botol mriki ke peken ya. Jangan malu nih, lagi rayu nih. Ané. Yang rayu beli, yang rayu beli. Mémé, kanti Mas Anjo, kanti. Anjih, sajan dagang. Dagang. Berdiri. Yang rayonan tuh, rayonan. Rayonan. Rayu. Ini modelnya kalau tukang tuh rayu. Aduh, ini, ini, ini. Oh. Ini, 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 oyong malu. Oyong malu. Oyong malu. Itu malu rayu. Coba malu rayu. Dah iya rayu né beli. Yang kan rayu beli. Halo. Ayo. Ini. Dah, dah, pas muda ke mana? Tunang dia kan? Ayo, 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 main, main dong. Asik. Asik. Eh, tadi rayuné, Mak. Eh, beli. Kok rayu aja, Pak, Pak. Eh, masih rayu. Bangsa kadén dok aja kadéna. Awang, Pak. Uli di malu bungut bojo jala bobo. Yén pakin carané siap maju. Karak kiri pejalané cara alu. Bokné sama suwiré liu misi kutu. Liu. Nyap. Orang bungut di ujung. Ah. Gitu. Sing rayu ada. Sing rayu apa dah? Perwadan. Ah, perwadan tadi. Ada ya malu banyak yang rayu banyak hatiné. Itu balik, ah. Ah. Hidup ya. Ah, itulah hidup. Sing, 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 sing. Tang bawa balik, sampai mani bakal mati. Wih, nih, nu angkat nu hidup. Oke. Oh, gitu. Ayo, ayo, ayo. Iya, nih, kéné-kéné. Del gending itu tentang uang. Sing kamu, ah. Hah. Pamungkas, kecuali. Wih, pamungkas, kok. Pamungkas. Aduh, tuh debon, tuh, beli. Ada gending pamungkas, marang polosnya cowok, aduh, ha. Ah, rayu. Dari ngerayu. Gending pamungkas, eh. Hah. Bawang beli tuh. Oh. Kidung, anu, napa adané pupuh sinom Dék Ulik? Pupuh sinom, nah, boleh ke Dék Ulik dulu. Bawang beli pupuh sinom Dék Ulik, eh. Apa? Sinom pura. Sinom pura. Baru jani nama Dék Ulik lah, pupuh sinom. Kanan makin. Iya, jadi gending, apa namanya? Cepok gending. Bakat. Wih, bingung. Aduh. Nah, dia mah, ya. Maju. Titiang ibu kal menghindar. Aduh, bukan aku nih menghindar. Engkén bukan menghindar. Lawah, adi lawah nih gedé menghindar gitu, Bli. Ambet gedé. Titiang igodel nu cening. Kéngkén mirip godel nu cening ya. Godel cening ya. Litak. Kawané manis susu. Oh, lagi kali susu. Jangan. Hei, dia anak sapi, ada ngisap susu ya. Larai. Oh. Titiang ingin mabuah. Lekang manis, engké. Di kéné-kéné beli. Taruh siap ke dino bawan manis. Wih, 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 wih. Aduh, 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 aduh. Kok dibuka keluar, kéné-kéné. Wih, wih, wih. Wih. Wih, ada semua yang ngomong. Makan ambil, ah. Yén kéné kita dagang nasi jegég. Borong. Tambah diri. Lagi borongan. Titiang beli. Yang mana tadi dia di déwa tadi, déwa madagang nasi. Sing nyén dadi beli sing meli nasi di déwa né. Eh, beli konyangan, Rai. Borong. Aja di déwa ngelak. Ini semaya konyangan. Oh. Ini nak sugih. Borong. Borong. Iya, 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 asané nak sugih dulu. Kali ini nak sugih asané. Si Kengkeng yang cuma dagang aja, ya. Biasa nasi. Merasa nasi. Do nasi dengan telur. Makanya jadi ada nasi bungkus. Lah nasi ini bungkus sama ngeput yo. Apa dah? Apa mulih? Apa mulih? Ke dagang apa mulih? Bisa ya ke dagang mau ayu nih. Coba, coba, tadi, tadi, nasi, tadi. Sing kok. Yang makin beli nasi. Ini nasi. Wih. Nasi paling jaan ini nawang beli. Misi tom pernah beli. Tom napi nih? Tom iho. Tom tom. Tom lindung. Tom. Eh, saya misi tom yuyu. Yuyu. Aduh, tom yuyu nih. Becik beli pucuk. Hah? Sing misi. Adi sing misi. Iya, iya. Ih, tak boleh gitu tahu, beli. Dona anu jenis. Mau balik semangat aku ini kami. Kadang. Nah. Kadang makan. Lah, nih, beli. Coba alu, beli. Eh, mana dia beli. Eh, mana dia ngadep main. Ini tukang kenang, Bang, nasi. Wih, ada saya buka. Yang saja kan. Dia main aja, nani dia main. Ada saja main. Main, main. Toilet, toilet. Dong saja bedak, mau dia. Kan jangan. Kan, dia nak isi dia, ya. Ya, jangan beli. Aduh, nak jangan, jangan. Jangan sini. Matanyén nak situ. Karuan berdua bungkus, ada nasi. Pasti lais jani, Mbok, dagang nasi raga, Mbok. Ini juga bayar, ha? Oh, weh. Udah. Ini jangan aja. Misi takut. Tengah takut. Ini udah buka, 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 isi deh. Lagi patung cara pucuk gitu, Bang. Ada isi. Orang itu orang. Ini barak ya. Iya, orang lawan di sini. Sini nih barak nih. Orang ada tuh lindung, san. Ini nak tuh lindung, aja tuh lele. Lindung isi oren. Isi cincin, isi kuping. Ih, Pak. Apa orang tuh, Pak? Apa orang tuh, Pak? Wah, dong ini dagang nasi misi bejemo. Aku orang apa, Pak? Adi bejemo. Adi bejemo orang sih. Nawa titiang majeng ring ida dané penonton sané wénten ring Lurang Kaler sareng. Iya, jadi iya. Awak, awak, beli, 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 sih. Wah, ternyata cantik-cantik gini pada bejemo tuh. Para yowana. Banyak rombongan. Sing masaeh bobo kelawan ning bikas, eh. Ini punya murid banyak atur nih. Awak-awak ini tadi keras, kada bejemo. Rahayu, sakana pakai main, mana ada nasi. Kalau bukan waktu ini, dong tadi adi cai gorang baju dagang nasi jemo. Nista saja cai bendesa bumian. Yang suka tawang wikas, eh. Dong bising muka balik. Yang suka tawang wikas, kayak ini. Sing buang mati saja. Loh, yén kéné wicarané, loh. Rahayu iraga adanan dagang nasi, dong dadi ya kéné. Nyén iraga madan pisuna dini di ajeng Ida Dané. Pisuna raga. Langsung rahayu kok kéné mau nyata-nyata raga ada. Pokoknya jadi karya kan nyamuk-nyamuk. Kepak kedukul. Tahu aja nah. Ulian bolak-balik jadi di sini. Soleh-soleh jadi apa nih bakat-bakat sini di puisi nah. Mati bisa dapat. Lanjut, jalan. Jalan. Loh, saut, Mbok. Sambat cenah héran anaké mengkomo, loh. Kapisunan iraga jani, Mbok. Saking nista napa Patih Gumiar to. Ngorang iraga madagang nasi, rahayu kadi iraga rasa semeng madagang nasi mai ka tengah peken. Yén nawang kén, Mbok, ngorang raga madagang di Mula saja, yén kéné jalan uningan guru. Pang sing iraga nyén madan anggona bulan-bulan ke masyarakat, yén muni ke suba masyarakat. Asalnya madan curiga kén pada déwék luput dan iraga lho. Bener to, Mbok, nak jani lautan, Mbok. Kéné kéto. Guru, tiang kapisunan, Guru. Oh, sorry. Kuat tiang tuawang kabuangan kramané sira balian. Lacur, tiang anggén guru, pianak guru. Tiang kapisunan, Guru. Nang benang ni déwa matur cening matur kapining guru. Nak apa maka sujatiné ada di peken Mengwi né? Kéngkén matur, matur déwa. Tiang kapisunan, Guru, tekén Ida Bendésa Gumiar, orang dagang piceneng marang, Guru. Ori wau karena tekap sira kibalian batu. Wantian sinulut dening geni satwala kanan irmah. Kerja! Ya! Bendésa Gumiar. Wéh, cai patih Bendésa Gumiar anaké mau cai. Tan surut-surut kita kemelaraken raja bisu. Sing suwun cai mapisunang anak, misunang braya anaké mau cai. Kisah sira kiba, sira kibalian batur yang Mengwi dateng marwanten ing Karang Kedakan juga ke raja bisu. Ada anaké mau wage magedi uling di jagat Mengwi, ada wage dini di gedungnya masih ulian kabisuna. Ning. Ya. Wali ketekan. Ai, nggih, tiang guru. Merasa cengah, merasa kemekmekan bapa. Ingat untuk buka ini. Sira tengah guru. Kok bayang-bayang titiang di tengah peken ni sareng adin titiang. Kok iris kurus anaké buku tiang sira nénten tengah guru. Bangsa pala. Gaé jani kerupuk. Wang sida benyah. jagat manggung. Nah, tegakena ranten muprasama, wali geru kasub setra dulur sisian muprasama. Nggih wénten ya, baos Aji asapunika. Titiang jagi nguéhan sisia-sisia duwé makasami. Umur waktu. Loh, yang mau. Ya. Sisianku kita prasama, nah. Setra maka muah sisia prasama. Mriki.